Катэхеза з ксяндзом Аляксандрам Фаміных на хвалях Радыё Марыя. Хвала Хрысту, мае дарагія. Сёння аўторак, і распачынаем нашу канферэнцыю. Працягваем з вамі разважаць над аспектамі плоду Духа Святога і над трэцім аспектам плоду Духа Святога, якім з'яўляецца супакой. Вось гэта канферэнцыі, якія звязаны з сакрамантам бежмавання, таму што мы ведаем, што сакрамант бежмавання – гэта сакрамант Духа Святога, калі трохі нагадаю вам, да, чалавек, прымаючы гэты сакрамант, ён становіцца духоўна дарослым, павінен стаць, да, і чалавек становіцца такім абаронцам веры, і чалавек павінен быць сведкам таго, да, і папросту Пан Бог нам дае в этом сакраманце дары, о якіх мы размаўлялі, да, ось о семи дарах, але таксама в этом сакраманце, калі чалавек жыве ось этим сакрамантам, Духам Святым, зараз, ну, мы ведаем, што рыхтуемся да той урачыстасці, трэцяй урачыстасці на працягу года літургічнага, спаслання Духа Святога, і кожны дзень пасля в неба ўшэсця Пана Езуса, ось пасля гэтага чацвярга, які мы святкавалі з вамі 30 траўня, ёсць кожны дзень навэна да Духа Святога, гэта такая кароткая падрыхтоўка, таму што вось, паглядзіце, калі мы рыхтуемся да Божага нараджэння, то адвент ёсць 4, ну, 4 нядзелі адвенту, так, тыдняў не заўсёды 4, але 4 нядзелі адвенту. Калі мы рыхтуемся да Велікадня, то 40-дзённы пост ёсць, і трыдуум пасхальны і так далее. Тут толькі 9 дзён рыхтуемся да спаслання Духа Святога, і менавіта эта урачыстасць нам паказвае, што мы павінны жыць в Духе Святом. І эта урачыстасць, менавіта это спасланне Духа Святога, это, можна сказаць, это было першае бежмаванне, якое атрымалі апосталы, да, это былі намашчоныя Духам Святым, і, паглядзіце, апосталы сталі жыць потом па-іншаму. Таму сакрамент бежмавання, это так долго размаўляем об этом сакраменте, падыходзім з розных бакоў. Кожны сакрамент, он з'яўляецца такім, ну, вельмі вялікім дарам, асабліва пра хрост мы размаўлялі з вамі, была гаворка там, і таксама зараз пра сакрамент бежмавання. Чалавек павінен прыносіць плод. Да? Сам Пан Езус, і мы это чулі ўжо на працягу чытанняў, якія нас падрыхтоўваюць ось, да той урачыстасці вялікай, 15 раздзел был Евангелия Святого Яна, чытаўся таксама, што Пан Езус скажа, што хто трывае, хто пребывае во мне, той прыносіць плод. Да, плод, ось, і мы павінны этот плод прыносіць. Хто плода не прыносіць, быць выкінуты, як вінаградная лоза. Да. І менавіта этот плод, ось, это плод Духа Святога, іх такіх 9 аспектаў, ну і кожны з нас, будучы хрысціянінам, мы павінны прыносіць этот плод і старацца, і, скажам, і даваць Пану Богу прастору, Духу Святому прастору, каб гэты плод прыносіць. І менавіта першы з них это любоў, да, калі няма любові, то астатнія аспекты, это плод Духа Святога, нічога з гэтага не будет. Менавіта калі чалавек пазнае, калі жыве в любові, то у человека появляется радость. И мы казалі с вами, что радость, она не залежыць от того, что от стану грашового, здароўя стану іншага там, да, радость залежыць от того, что, скажем, что наши имена записаны в небе. Так и самое супакой. Супакой – это стан человека, скажем, тот плод человека, які, ось, это дар Божий, мы пачалі размаўляць, не толькі Бог одаривае, але человек, калі принимает этот дар, то может приносить этот плод. И мы с вами вельмі шмат уже об этом были, размоваў было, и казалі, что супакой – это дасканалае шчасце, что этот шалом, и он означает не только супакой, але таксама дастатак. Ён азначае, скажем, упэўненасць такую, да, сталасць, і ось нават шалом, он звязаны з здароўем фізічным, але перадусім здароўе духоўнае. Ці грэцкае слово эйрэне, ёсць воно таксама, это і супакой, і сталасць, і адсутнасць. Супакой подразумевае это слово адсутнасць вайны, але зноў в дакументах касцёла мы кажам, есть, пишется, что сапраўдны супакой — это не толькі адсутнасць вайны. Но паглядзіце, не так давно мы с вами было ось, калі хто читает Католик Бай ці следит, сочыць за тым, што ёсць, не так давно мы переживали такую трагічную, это было 30, калі не памыляюся, вось трагічная такая падзея, якая адбылася калісьці на Немісі. Сколько людей загинуло, да, там было, скажем, такая паника была, бегали люди, и сколько погинуло в этом переходе у метро, и, ведаеце, давялося мне сустракацца з дзяўчынай, якая трапіла в эту ситуацию, такую жудасную ситуацию. Эта дзяўчына мне сказала так, что она лежала на самом-самом низе, и у нее был крыжик, які ей подаровала бабуля, и она, будучи, ну, в свядомасці, она схапіла этот крыжик и зачала молиться, узгадала тое, что бабуля ей казала, там научила ее молиться, начала молиться до Пана Бога, и было, Пан Бог его ратаваў, эту дзяўчыну. На вельмі шмат загінула, это сапраўды трагедія. Что послужило трагедией? Менавіта страх это, да, был непокой, калі люди побегли, полетели и так далее. Да, это трагедия, калі в красавіку у нас была трагедия, ну, таксама гадавіна была трагедия в метро, да. Таму, скажем, сапраўды это дар Божий, але чалавек павінен это прынимать, жить. Калі мы будем жить по-божаму, то і сапраўды не будет это. Вось мы говорили таксама, что мир, он связан с счастьем, или таксама мир супакоя, да, он связан со збаўленнем, да, и уратаваннем, не толькі са паратункам, але перадусім супакой таксама связан с правдай, мы павінны жыць в праўдзе. То, что мы перадусім, скажем, правда вызваляет, да, правда вызваляет от страху, правда вызваляет то, что мы станем в правде, скажем, то, что мы люди грешные, и то, что мы сами ничего не можем зрабіць, и мы и супакой сам человек себе не купит, а не добудет, так скажем, только Пан Бог дает и супакой. Мы на апошняй, попросту апошніх конференциях мы с вами разважалі над тым, что супакой з'яўляецца такім дарам Пана Бога, да, і вельмі часта ёсць зайздрасць такая, людзей не маюць супакою. Ну, калі супакой дарам Бога, чаму так здзяйсняецца, чаму там чалавек ось супакой, он з'яўляецца як бы плодам і прызнакам такім, такой знакай справядлівага жыцця там. Чаму тады люди там, ну, несправедливо не живут так или не так? Но это люди богатые еще не значит, скажем, что этот человек мае супакой ці достаток. Зноў я с вами уже делился гэтым, но еще раз поделюсь: я з'яўляюся не толькі директором Радио Мария, але з'яўляюся пробашчам парафіі Богородицы Опекунки семьи в Ждановичах, но это такой элитный поселок, это агрогородок, это взять там Тарасова и Каменную Горку, вёску, это не микрорайон, только вёска Каменная Горка, ці там Ратамку, то это такие элитные месцы, где такие домы збудаваныя, такие коттеджи, ну, асабліва, скажу, Тарасова і ось Ждановичі. Калі глядзіш, бачыш, людзі жывуць такія заможныя, как бы в достатку, але які такія плоты стаяць, дзе там і камеры и так далее. Чалавек боится и палохаецца всего. Таму, скажем, трэба ось глядзець на это пашырэй, таму што, скажем, это Божая справа, і. Не только там люди там думают, что земное счастье дзесьці в том, что, да, ніхто не кажа, что трэба быць бедным там, да, пан Бог дае, але на этом не трэба полагаться и засноўвацца. І больше и больше, калі мы разважаем, то, скажем, да, духовное добро вырисовывается, да, ну, как бы это проявляется духовное добро, калі мы пахіляемся над Святым Писанием, мы с вами сказали, что Бог является сам Богом мира, да, мы говорили, что Яхве Шалом, так, Гедеон, калі зрабіў этот алтарь, то он написал там «Яхве Шалом». И этот супакой мы можем атрымаць толькі, скажем, в молитве, да, и калі давяраем Пану Богу, Езу, давяраем Табе, я уже казаў, этот образ Иисуса Милосердного давяраем, можно сказать, Пане Боже, я давяраю Табе, потому что молитва таксама, калі чалавек, скажем, он покорливый, учиться покоры трэба, покорливые люди, они маюць в сваім супакой в сердце, таксама учынкі справядлівасці, каб чалавек, калі чыніць чалавек учынкі справядлівасці, то Бог дае нам. І, скажем, то Бог дае это, да, ось, ну, казалі, мы размаўлялі с вами о Давидзе, які как бы завоевал все, или там жил, или уже там такими з мэтамі пакою, там, і Соломон, і само слово, імя Соломона, ну, тлумачыцца як цар супакою, ці чалавек супакою. Апошні раз мы размаўлялі з вами аб пророках, о барацьбе пророкаў за супакой. Это менавіта зноў чалавек ад сваёй грыхоўнасці, ён шукае такія сродкі, ну, як бы сказаць, то свае чалавечыя сродкі, да? Паглядзіце на, калі мы паглядзім на ось, што робіцца, паглядзіць, што робіцца, калі мы паглядзім на Біблію, то людзі, якія як бы адказныя былі за это, людзі там, каралі, прарокі і так далей, бы адказныя павінны былі, то они шукалі іншых там метадаў, то не божых метадаў шукалі толькі, але такіх саюзаў розных, якія, ну, недобрых саюзаў, нечестивых саюзаў, да, несправядлівых саюзаў чакалі і так думалі, ну, шукалі так, і в этом атрымаць хацелі вось пакой, да. І не слухали, не замест того, каб слухаць Пана Бога, они там сходили своими дорогами, да, и я уже казаў, что книга пророка Михея 3.5, да, не на Бога, скажем, полагались, основывались, але грызли, скажем, ну, так написано, зубами своими, это все. Зноў той самый пророк, вернее, пророк Михей, это у книге, першай кнігі Валадарства 22.13, мы апошні раз мы размаўлялі, што калі сабраліся кароль, іудейскі кароль з поўначы, не сабраліся на вайну, то пыталіся пророков, там было 400 фальшивых пророков, какие сказали, что там иди, иди, ты пераможаш, да, и король юдейский тогда заклікаў, сказал, что если іншы пророк, хтосьці, тады король, ось, король Израиля сказал, что есть пророк Михей, які не пророчит мне добра. Видите, что человек хоча, как бы, там, скажем, чуць заўсёды добра, и Михей сказал, что рассеется там, и что вложил в устные там, да, доходили до всего, что то, что они пророчили, это неправда. А он сказал правду, что не трэба было ходить на эту войну и так далее. Это поглядите, что было, да, и зноў какая-то борьба пророков, скажем, борьба пророков, она становится такой вельмі моцнай, калі была осада Иерусалима. Ну, мы уже вярталіся до этой справы, еще раз скажу, что пророк Иеремия, калі пророка Иеремию. чытаем, то, ну, роль пророка – это заклік да навяртання перадусім. Калі чытаем пророка Иеремию, то он заклікае, каб народ навернулся, навернулись першыя святары, навернулись тыя, якія лічылі себе пророками, слугамі Божьими, навернулся король, да, и нават кажуць он там, што вы не кажаце «святыня Пана, святыня Пана», ці зноў там да супакоі казалі, да, и том, что вось это фальшивые пророки, они сведчылі недобра, і папярэджвае пророк Еремія, вось 29 раздзел, з 9 по 40 верш, я не буду читать усе, але только такие короткие фрагменты прочитаю. О пророках: «Сердце мое во мне раздирается, все кости мои сотрясаются. Я как пьяный, как человек, которого одолело вино, ради Господа и ради святых Его. Потому что земля наполнена прелюбодеянием, потому что плачет земля от проклятия, засохли пастбища и пустыни, и стремление их зло, и сила их неправда. Ибо и пророк, и священник лицемеры, даже в доме моем я нашел нечестие их, говорит Господь. Зато путь их будет для них, как скользкое место в темноте. Их толкнут, и они упадут там, ибо я наведу на них бедствие, год посещения их, говорит Господь». Зноў тут пан Бог праз пророка Еремію заклікае да навяртання, да змены жыцця, Але чалавек, калі грашыць, калі чалавек ходзіць в граху, калі чалавек грашыць, то сапраўды грэх прыносіць непакой. Да. Калі чалавек не жыве по-божаму, то чалавек жыве в непакоі, такім непакоі, или вось фальшивые пророки, они жили, ну, скажем, в хлусне в такой, и пан Бог заклікае да этой хлусні, каб они адмовіліся, да, каб адмовіліся святары, першасвятары, пророки, каб адмовіліся таго жыцця, якім они жывуць. Ну, на жаль, это такое памылковае, скажем, захаванне, да, калі чалавек захоўваецца так памылкова, што они так думали, что у них есть святыня Пана, и они могут рабіць тое, что они хотят, это будет все там, и калі есть святыня, то пан Бог оборонит гэты город. Не, он отдал нават город на абрабаванне, да, на тое, што был разруйнаваны, і святыня была, і каўчэг запавету был забраны, и так далее. Святыня была разруйнавана, і город был зруйнаваны, потому что для пана Бога важнейшы чалавек, да. Пан ён нават як бы попусцілся тым сваім святым месцам, но важнейшы чалавек, каб чалавек навернулся. І паглядзіце, ну, на сённяшняе жыццё можам это перенести таксама, да. Чалавек вельмі часто кажа, ну, калі размаўляю: «Ну, я в касцёл хожу, да, я хожу в касцёл». А что далей, да? В касцёл ходить – это еще не все. Трэба жыць там, што пан Бог дае, да, сакраментамі жыць, слухаць Слово Божие, выконваць Слово Божие, да, заповеди там не со страху, а с любовью, мы уже об этом казалі. Заповеди человек, ну, заповедь, пан Бог дал заповеди не того, что нас там покарать или так далее, только он нам дае такую раду, як мы павінны жыць. Да, і там чалавек, акурат з нашым супрацоўнікам, з Віктором, вчера ехалі, размаўлялі там наконт гэтага, там, ну, это датычыла трэцяй запаведзі, да. Люди там кажуць: «А это нельга, это нельга, это нельга», да, там тут размаўлялі наконт того, что я, ну, прынцыпова в краму в неделю не хожу, да. Потому что, скажем, ну, прынцыпова, не тому, что там нельга, забаронен и так далее, да, но тому, что просто для меня это дрэнна пойти в краму, там, я прымушаю кагосьці працаваць и так далее, там, да. І калісьці это убачыў такую, ну, была акция в Польше, калі я учился в Польше, то до склепа в неделю не ходим, и там такая была, ну, акция, да, и нормально, я человек не павінен, ну, бывает ситуации розныя там, да, что бывает, там, гости приехали, ці там, да, лепей в неделю в краму не ходить, не тому, что там человек нельга, не, я попросту это раблю со своего сердца, потому что ведаю, что калі я прыйду, то прымушу того человека працаваць. Калі б не ходили никто в краму, то они не працавалі бы крамы, да, это. Таму, так скажем, такое захаванне не со страху, Бог не хочет, каб мы боялись. Калі есть страх такі, скажем, ну, калі там пакаранне, там Бог пуха даст там или так далей, там, Ці іншая справа, што калі я хожу ў касцёл, то будет все заклёпана. А калі я хрышчаны, то уже там место для мяне в небе заклёпано, так? Я хрышчаны, да, мое имя записано, но может это место быть пустым. Таму попросту Бог заклікае, вот менавіта в Старым Запавеце, калі мы чытаем, вельмі шмат, шмат, шмат есть такіх фрагментаў, якія датычаць сённяшняга жыцця нашага, да? А далей 16 верш. «Так говорит Господь Саваоф: не слушайте слов пророков, пророчествующих вам, они обманывают вас, рассказывают мечты среди сердца своего, а не от уст Господних. Они постоянно говорят, пренебрегающие меня: Господь сказал: мир будет у вас. И всякому преступающему по упорству своего сердца говорят: не придет на вас беда. Ибо кто стоял в свете Господа и видел и слышал слово Его, кто внимал слову Его и услышал? Вот идет буря Господня с яростью, буря грозная, и падет на голову нечестивых». Ну, так скажем, та пан Бог допускає такі речі, да, ось фальшивые пророки, не пророчествующих вас не обманывают вас, рассказывают мечты, да, то, что они марят, чтобы было, как человек. Але калі чалавек в правде, там сапраўды голаса, как Иеремия слухал по голосу Пана Бога, и тут Господь сказал: мир будет вам, или не было. И Иеремия нават сказал там, да, и ранее еще, да, 6.14, вось такое, что врачует раны народа моего, да, он скажет, что говоря: мир, или легкомысленно: мир, мир, а мира нет. Вот 6.14, да, это до этого еще было, до этого фрагмента, але яны кажуць, што супакой, супакой, няма супакоя. А где тут супакой? Да, человек, Бог дае супакой, человек, калі не жыве з этим супакоем. И Бог кажа, 21 верш: «Я не посылал пророков всех, и они сами побежали. Я не говорил им, и они пророчествовали. Если бы они стояли в моем совете, то обвестили бы народу моему слова мои и не отводили бы их от и отводили бы, переписать, отводили бы их от злого пути их и от злых дел их. Разве я Бог только вблизи, говорит Господь, я не Бог, а не Бог и вдали? Может ли человек скрываться в тайное место, где бы я не видел его, говорит Господь? Не наполнил ли я небо и землю, говорит Господь? Я слышал, что говорят пророки. Моим именем пророчествует ложь». Ведаеце, папярэджвае, да, пророк павінен жыць, як бы скажем, тым жыццём, якім кажа, да. І зноў роля пророка того, уже таксама я паўтараю зноў, то роля пророка не предказваць будучыню, роля пророка толькі заклікаць да навяртання. Ерамія менавіта так чыніл, рабіл. Это такая, ну, с одного боку, это такая сумная книга, где не слухались Иеремию, где его там переследовали, с другой стороны, с другого боку, это книга, якая Бог дае надзею. Он кажет о новом заповете, там, да, что он новый заповет заключит, что он переменит, что он даст, и скажем, пастыря, да, что Бог любит, 31.3, да, «Издали явился мне Господь и сказал: любовью вечной я возлюбил тебя, и потому простер тебе свое благоволение», что Бог благоволение. Потому что Пан Бог любит человека, сапраўды любит и клопотится об этом человеке. І перадусім, каб прыняць, пророки заклікаюць нас до того, каб прыняць этой супакой, то трэба попросту адступіцца ад граху, да, каб пазбавіцца того граху, каб наше жыццё перамянілася, каб і менавіта рыхтует, пророки для этого рыхтуют, и потом об этом Пан Езус будет казаць, мы будем об этом больше размаўляць, да. І сапраўды, зноў паўтараю, это 6.14, «врачуют раны народа моего, легкомысленно говоря: мир, мир, а мира нет». Калі ёсць неправда, калі ёсць, скажем, ну, жыццё такое в неправде, калі ёсць, ну, чалавек жыве невядома як, то не будет этого супакою. Калі чалавек крадзе штосьці, не так давно пытанне было наконт неліцэнзіонных там пірацкіх праграм, ну, чалавек, ну, ты крадзеш. І так чалавек дзесьці там, воно і так, нібы там чалавек, і так не супакой, дзесьці там будзе там, то приносит все попросту, как бы это ржавчина, ну, такая разъедает, да, вось. Ну, і этого нібыта ніхто не бачыць, да. Але як таксама вельмі часто дзесьці там чула, то, паўтараю, то у краме, напрыклад, супермаркеце, да, калі мы прыходзім, ну, то нібы таксама ніхто не бачыць, но, ну, есть люди, якія крадут, ну, на жаль, але в большасці же не крадут этого, да, что там не бачна, то я украду сабе там дзесьці штосьці там, да, ці іншыя там. Калі чалавек няма кантралёра ў аўтобусе, то буду ехаць без білета, да, буду не аплачваць, но это ж таксама. І тут вось акурат, скажем, чалавек крадзе ў самого себе супакой, да, крадзе ў самому супакой і так далей, да, то, калі жыве не в правде, калі жыве Старога Запавета яшчэ, калі чалавек, народ весь цэлы, весь народ жил не в неправде. Ходили там, скажем, и святары, и пророки, лже такие пророки, Иеремия попросту, и как бы они направляли это тое, что там свое жыццё, але это было такое, бы, скажем, відавочнае только, да, там не было внутреннего. Пророк Иезекииль пишет: «Потому так говорит Господь Бог: я пущу бурный ветер в гневе моем, и пойдет проливной дождь в ярости моей». 13, пророк Иезекииль 13, 13 верш и далее. «И камни, и града негодование мое для истребления, и разрушу я стену, которую вы обмазывали грязью, и повергну ее на землю, откроется основание и падет, и вы вместе с нею погибнете, и узнаете, что я Господь. И истощу ярость мою на стене и на обмазанных ею грязью, и скажу вам: нет стены и нет обмазавших ее». Поглядите, это обмазывание грязью, только попросту этим брудом, да, там, то, что это попросту как бы, но человек, об этом потом Пан Иисус сказал, что никто не пришивает до старой вопратки новую лату там, да, или там, да, может, до новой, вось, до новой вопратки старой лату, может быть такое, что, да, человек там грязью обмазали, но думали, это обороненные они, але это все только відавочна такое, и Бог заклікае праз пророка Езехеля, каб просто свой народ, але это там тогда кожнага из нас, что паглядзець трэба да глыбіні, каб этот мур был таким, ну, сталым, да, мур нашага жыцця, і тут муры Иерусалима, то значит, каб они были сталымі. Ось, але перадусім это такой, ну, вобраз, да, что жыцця чалавечага. Ось, «И истощу я ярость мою на стене и на обмазывающейся ее грязью. Скажу вам: нет стены, нет обмазывающих». Да, попросту то, только и далее говорит: «Пророк Израиля, которые пророчествовали Иерусалиму и возвещали ему видение мира, тогда как нет мира, говорит Господь Бог. Ты же, сын человеческий, обрати лицо свое к дщерям народа твоего, пророчествующим от собственного своего сердца, и изреки на них пророчество. Пророков же Израиля, которые пророчествовали», 16 верш, «Иерусалиму, возвещали, что ему видение мира, тогда как мира не было». Не было супакою, тому что попросту не было, когда жили люди в греху, да, и поклонялись іншым богам, там, скажем, было такое, что было, и было и ложь, и было там хлусня была, и іншыя якісь там рэчы несправядлівыя, потом пророк Амос об этом таксама будет писать, да, там притеснение и все, там, ну, главное это было, конечно, это было идолопоклонство, да, там, скажем, все это. І тады пророки кажуць супакой, але пан Ісус, пан Бог кажа, што не, калі не кажуць супакой, где этот супакой? Няма супакою. То они хлусят, да. Як бы там відавочна, там, скажем, этот, сапраўды-то они не змагались за этот супакой. І паглядзіце, скажем, уже тут папярэджвае, як бы, в Старым Запавеце вельмі шмат такіх рэчаў, да, калі чалавек звяртаецца да варажбітаў якіхсь там, да магаў, да цэліцеляў, да іншых рэчаў, да, там, такія з рэчамі магічнымі, такімі рэчамі, да, это не будет супакою. Тады Чалавек папросту сапраўды губіць гэты супакой, прыходзіць страх, прыходзіць непакой, прыходзіць, скажем, я это бачыў калісьці, там был такі досвед у меня зносінах з людзьмі там, якія хадзілі да целителей якіх тем, ну, і пан кажет об этом, да. И у этих людей не было супакою, там одна женщина бегала топиться на озеро в 3 часа ночи, да, 3 гадзіны, перапрашаю, 3 гадзіны ночи, у нее не было супакою, она там была дэпрэсія, была іншыя якісь рэчы. Потом одного моего такого доброго знаёмого тата таксама трапіў да якогось там, не ведаю, якогось там біоэнерготерапевта или кагосьці там, ну, нібы там его аздаравілі, а чалавек кожны год павінен был піць таблеткі, да, такія антыдэпрэсанты, мацнейшыя і мацнейшыя, да, у него там заўсёды таксама дэпрэсія, страх і іншае. Вось тут папярэджвае пророк Езекииль, папярэджвае менавіта в этом, да, он кажет Израилю: «Ты же, сын человечий, обрати лицо свое к дщерям народа твоего, пророчествующим от собственного своего сердца, и изреки на них пророчество, и скажи: так говорит Господь: горе сшивающим чародейные мешочки под мышки и делающими покрывало для головы всякого рода, чтобы уловить души. Неужели, уловляя души народа моего, вы спасете ваши души? И бесславите меня перед народом моим за гордости ячменя и за куски хлеба, за горсти, перепрошую, за горсти ячменя и куски хлеба, умерщвляя души, которые не должны умереть, и оставляя жизнь душам, которые не должны жить, обманывая народ, который слушает ложь. Посему так говорит Господь: вот я на ваши чародейные мешочки, которые вы там уловляли души, чтобы они прилетели, и вырву их из-под мышц ваших, и пущу на свободу души, которые вы уловили, чтобы прилетали к вам. И раздеру покрывало ваши, и избавлю народ мой от рук ваших, и не будут уже в ваших руках добычей, и узнаете, что я Господь. За то, что в ложью опечаливаете сердце праведника, которого я не хотел опечалить, и поддерживаете руки безбожника, чтобы он не обратился от порочного пути своего и не сохранил жизни своей. За это уже не будете иметь пустых видений, и впредь не будете предугадывать, и я избавлю народ мой от рук ваших, узнаете, что я Господь». Ведаеце, пан Бог сурова, да, он ось сурова ён звяртаецца да этих жанчын, да этих лжепророков, да, і ось, ну, про эти мешочки чародейские, что это они там подвешивают и улавливают души. Менавіта так вот сатана души так ловит, да, сатана, он сеет непокой. Сатана праз хлусню он сеет непокой, да, праз эти розныя там эти рэчы, да, ты і менавіта такое захаванне вот это вот этих людей, ну, на человека, калі человек грешит, он там, как человек грешит супраць першай заповеди, конечно, то он бесславит имя, да, и бесславите меня перед народом моим из-за горсти ячменя, из-за куска хлеба, умерщвляя души, которые не должны умереть, да, за розныя такие малыя рэчы, да, попросту, да, вось эти люди были. Зноў 17 верш читаю. «Ты же, сын человечий, обрати лицо твое к дщерям народа твоего, пророчествующим от собственного своего сердца, изреки на них пророчество». Да, там человек. Это не были пророкини, были в Новом Заповете, мы потом, да, пророкиня Анна была, и в Старом Заповете Дебора была пророкиня, да, пан Бог выбирает, але тут, скажем, эти жанчыны, эти, они назывались, как бы, выкарыстоўвалі эту хлусню, каб нажыцца, але каб звесці гэтых людзей. Ось, і пан Бог сказал, что их покарает, трэба памятаць об этом. Там, калі святой Павел написал: «Пазбегайте всего того, что мае відавочнасць зла», да. Першым лісце да Тэсаланікійцаў, пятым раздзеле. Трэба нам пазбягаць, бо просто тогда не, тут няма супакою, тут это супраць супакою, да, это і пророк Эзэхіэль змагаецца за этот супакой. Ось і пан Бог дае абяцанне праз зноў праз пророка Іерамію, што он попросту мае добро ось для кожнага из нас. Иеремия 29:11. «Ибо только я знаю намерения, какие имею до вас, говорит Господь, намерения во благо, а не во зло, чтобы дать вам будущность и надежду. И воззовете ко мне, и пойдете, и помолитесь мне, и я услышу вас. И взыщите меня, и найдете, если взыщете меня всем сердцем моим. И я буду найден вами, говорит Господь, и возвращу вас из плена, и соберу вас из всех народов, из всех мест, куда я изгнал вас, говорит Господь, и возвращу вас в то место, откуда переселил вас». Ну, можна сказаць такой іншай мовай, то я ўлію ў ваша сэрца супакой, я вам дам супакой, да, я вам прынесу гэты супакой. Ось, калі Бог прыходзіць, да, калі мы живем по-божьему, то Бог сам приходит, и Он приносит этот супакой. І Ён аздараўляе, Ён сапраўды дае попросту этой супакой, да. Ось пророк Еремия зноў, 33 раздзел. «Вот я приложу мой пластырь и целебное средство, я уврачую их и открою им обилие мира и истины. Я возвращу плен Иуды, и плен Израиля устрою его вначале». Я аздараўляет пан Бог, да, аздараўляет этот страх, і он этот супакой, да, і прарокі сапраўды, яны змагаюцца за этот супакой, але мы, чалавек заклікае з Еремія, як чалавек Божий, ён заклікае народ, чалавека, каб яны хадзілі там этими дорогами, да. І Бог хочет заключить таксама союз мира и супакою, да, і ён дае, скажем, Духа Святого, он обіцяє Духа Святого. Иезекииль 36, 24 далее. «И возьму вас из народа, и соберу вас из всех сторон, и приведу вас в землю нашу, и окроплю вас чистой водою, и вы очиститесь от всех скверн ваших и от идолов ваших, очищу вас, и дам вам сердце новое, и духа нового дам вам. И возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. Вложу внутрь вас дух мой, и сделаю, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять, и будете жить на земле, которую дал я вам отцам вашим». Видите, то Дух Святый дае эту магчымасць, Дух Святый сапраўды дае магчымасць, ён чалавеку дае новае жыццё. Ён чалавека попросту перамяняе. І зноў же той пророк Эзехиэль, ён абяцае, што нового пастыря даст и на этой земле, на горах Израиля, 37:22. «Я сделаю их одним народом, и один царь будет царем всех. И не будут более двух народов, и уже не будут перед разделять два царства, и не будут уже осквернять для себя идолами моими и своими, и мерзостями своими, и всякими пороками своими. И освобожду их из всех мест жительства их, где они грешили, очищу их, и будут моим народом, я буду Богом. А раб мой Давид будет царем над ими и пастырем всех из них. Будут ходить в заповедях моих, и уставы мои будут соблюдать. И будут жить на земле, которую дал я Якову». Новый Давид, новый царь, да, это, да, пророчество Мессии, ось. А тым, о чым пророчествовали пророки, наступным разом будем размаўляць с вами о тым, скажем, об эсхатологичном мире, о мессианском супакоі, да. Таму попросту Бог заўсёды шукае чалавека, каб даць ему этот супакой, каб ему, ну, супакоем наполнить это его сердце, его жыццё. И пророки, они змагались за это. Бог сам праз пророкаў змагаецца. Толькі ці я паддаюся гэтаму, ці я сапраўды прынимаю гэта, ці я сапраўды хачу, каб Бог Ці прынимаю то, что кажется Слово Божие, ці я зараз прынимаю то, что кажет касцёл, напрыклад, да, то, что ці я прынимаю тое, што попросту мне прапануе Пан Бог. Наступным разам мы разважаем з вами менавіта на эсхаталагічным мире, месіянскім супакоі. Няхай вас благаслаўляе. Читайте Святое Писание, заставайтесь на хвалях Радио Мария. Прошу вас о молитве за Радио Мария. Таксама Радио Мария можна падтрымаць сваімі ахвярамі. Як это зрабіць можна праз сістэму РІБ ці праз іншымі спосабамі, можна это знайсці на нашым сайце на Радио Мария Бай. Таксама, калі вы патэлефануеце па тэлефоне, ось есть такая магчымасць таксама па тэлефоне і ахвяраваць на Радио Мария сваю ахвяру. Але перад усім прашу о молитве, каб эта справа Радио Мария развівалася. Хвала Христу! Катэхеза з ксяндзом Аляксандрам Фаміным.